Мен ойымша мен баста берейін. Асу ошибкалар көреді, Асу шаман. Шамал ол наоборот, Асу спортик қой. Кәдімгі боец қой. Просто оған қарайды да, қалай-қалай мен өтіп кетемін, просто оның бойы шамал менікі де, менікі қарағанда кішкентай ғой. With team, Kazakh team, Zulfikar's team, double Zulfikar, crazy people. Да, this game, four people, біздерге кедерге жасайды. What? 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 Two жұмыртқа. Как называется, бежать, Страйкинг. Страйкинг, да. Блин, мне это даже воин загромит. Курим зен, бюрган. Не знакомый, да, но ради этого, а я так хиндип. Айлер, Алдар. Да, чек, дальше. Чек, гадик. Короче, блин, сейчас не было. Начали на расслабоне, ё-моё. Спокойно. О, Джан Тахти. Бұл мұзда не істер едіге? Бағдарламан демеушісі Жан Тақти. Шартты білесіңдер? Асу, сен бірінші бастайсың ғой? Дайынсың ба? Кеттік. Дәулет сықырып ойынды бастады, бірінші болып. Асу кетті. Асуды қазір қалқан бізде жібермей жатыр. Арқанға ілініп қалды, міне, осы жерде алдайтын. Әдіс өтті, қалқаннан өтті. Жұмыртқасын жарып алды. Жұмыртқа жарылды. Қалай тездетіп өту керек. Артқа қарай қайтты, қайтадан келді, тағы бір жұмыртқаны алады, енді бері қарай қайтадан басынан бастайды. Ой, байқа. Асық қой. Ол жерден өтті. Өтті енді міне. Қалқан қайтадан. Асуға қалқан өте қиын болып жатыр. Қазір екі қайтара келді. Міне енді бөренен алдап кетті. Қаншы бөренен астан, үстінен астан өтіп кетті. Енді осы жерге келді. Міне осы жерде енді. Аяқтайды, жарылды, қайтадан кетті. Қайтадан артқа кетті. Аяқтайып кетті, аяқтайды. Аяқтайып кетті. Кірген жерден ұлады. Күресіп тіл көрген жоқ, бірақ аяқтайып кетті, көрдіңіз бе? Кішкене асығыстық, ол үлкен қателікке алып келуі мүмкін. Міне, Асу қайтадан өрмекшінің ұясы, өткелдер қайтадан қалқан. Қалқаннан енді жылдам өтуі мүмкін, өйткені арқасының бәрі батпақ, лай, тайып-тайып тез өтіп өтуі мүмкін. Міне, кетті. Ал, келе жатыр, біл бөрені нәрден өтті, қараңыз бұлайынан. Тез өткіз жіберді, енді міне, өзінің нағыз кәсібіне келді. Қайтадан. Айналады қазір. Міне, артпен өткізу. Қайтадан келе жатыр, міне, өтті. Өтті, жарады, жарадың негіз мықты. О, кетті. Жігітше, бақ-бақ күресіп отырып, айналып өтіп. Бүткіл өне бойы бақ-бақ болып жатса да жұмыртқасы. Мерсен қазір әдемі беймамын беріп жатыр ке қазір. Бәрі көрінеді. Жұмыртқа ол. Қайтадан кір, қайтадан. Қайтадан іштек. Ішке кіру керек, дұрыс. Сетме келеміз бәрі. Сетме. Қайтадан кіру керек, ішке кір. Осы жерге келіп шаршады енді мені жатыр. Қайтадан тұрды. Мержан, бүкіл күшін қайтадан жинады. Қолдар өтті. Біздің жобаның демеушісі қызық шекілдеуі. Өте дәмді екен. Міне жігіттер, міне нағыз жігіттер, міне экстремал, міне шоу керек па?
қандай керек, бәрінен өтті, құлады, батпақ болды, тұрды. Бірақ ең бастысы мақсат жұмыртқаны жармады. Мен ойымдап кеттім, кәдімгідей. Менің жүрегім олардың жұмыртқасы ішінде тұрғандай болды. Не деген жүрек қағысы? Бір құшақтағым келіп тұр да, негізінше бір құшақтап алғым келіп тұр, бірақ батпақ маған бой бермей тұр десең. Ең эффект, ең керемет бір сәт сендердікі болды шынымен. Біз үшін де уайым, бәріміз үшін уайым болды. Мына жерде кәдімгідей сендер ана су сиыры бегемот бар ғой. Батпақтың ішінен бұдыжіктеп тұрып. Ең өмірде күрес осы мықты күрес болды ғой деймін сендерді. Бұдан да әсіреті үшінде күрестер болған. Да? Бірақ мынау жақсы күрес болды. Бірнеше рет шығар батпақта. Жоқ, басқалар бәрі тап таза шығып отыр. Сол ғой, иә? Біздің ғана лай болып шыққанбыз. Олардың қулығы шетпен ұрды, шетпен. Жүгіріп келіп ана сен тіке келдің ғой, Мержан. Тіке келдің, олар бірінші кірген кезде бит-бит отырып өтіп отырды да. Ұстаған кезде қолынан тайып кетіп айналып басқа тактика қолданып отырды енді әркім. Бірақ сендер соңғы түйені жүгі ауыр дейді, бірақ сендер оған қараған жоқсыңдар. Ауырлыққа, ештеңеге ең бастысы жұмыртқаны аман алып келді. Бірақ рет жарылды, бір рет жарылды. Екі рет жарылып қалды. Осы жерге келген кезде жарылып қалды ғой сенікі де, иә? Біреу мына жерде, біреу ана жерде. Сен кімсің, Мержан? Жоқ, таза. Да? Сразу, до конца. Біз бәрін айтып кеттің ғой сен. Саған сертификат беремін, жамплофт. Колбаса беремін. Бәрімен келісін дейсің ғой. Бірақ мынау что-то ақша сұраған еді. Наличкеге келіспеді. Кәсіпке келіспеді дейсің ғой. А, өрмекшінің ұясы. Өрілген арқан. Жігер ма, бізде кім бір жігіттер сол жерде жарып алды. Мана өзінің аяғына өзі жарып алды, өзінің қолымен өз аяғын деп тартып жарып алды. Енді бізге біз общий зачетте бір қарсыластарымыз бар ғой, Тәуекел Мәйбек. Басқалар қойшы біз. Олар да почти сендердікі сияқты. Екеуің бірдей келе жатсыңдар ғой деймін қайтадан. Солардан алсақ қой. Негізгі қарсыластарым. Біраз алып кеткен солардан алсақ. Негізгі қарсыластарым да жаман емес. Тура сендер сияқты келді. Олар да осы батпақтан кішкене біраз болды, бірақ олар жаңағыдай өзінің Айбектің бір тактикасы бар екен, соны қолданды. Арқамен өту. Айналып, артпен айналып отыру деген сияқты бір тактикалары бар. Бірақ керемет. Жақсы, шын жүректен құттықтаймын жігіттер. Әдемі. Сәттілік. Ең күшті болған бір талай дейміз бір. Дәмдеуші көп. Тәбетті ашатын бір ойын болды да. Сайыс болды мынау. Мержан мен Асу бізге әдемі бір көңіл сыйлады. Енді олардың батпаққа бат құлап жатқанына көңіл сыйлаған жоқ. Сол батпаққа батып жатса да көңіл күйлерін түсірмей күліп отырып қайта шығу. Шынымен де өмірдің өзі күрес. Күресте тұрақты, сабырлы, шыдамды болғандар жеңіске жетеді.